Mas bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mas bro. Mancing lagi mas bro, mancing ikan tembakang mas bro. Mas bro, spotnya mas bro. Kita spot kita di sebelah situ yang mau dimakannya mas bro. Kalau di sini belum mau dia makan mas bro, soalnya baru dibikin lubang mas bro. Nih nanti pindah ke sana mas bro. Sekarang masih panas betul mas bro, ekstrim panas mas bro. Nah, langit aja cerah mas bro. Kalau spotnya ini mas bro, luas nih mas bro. Dia air semua di bawah nih mas bro. Sampai sana mas bro, air semua nih. Sampai sana, sampai pondok sana tuh. Air semua di bawahnya. Di atas sudah penuh sama rumput-rumput. Macam ini mas bro. Nah, kayak inilah dia kan air di bawahnya mas bro. Kalau ini dibuka semua nih, air semua di bawah mas bro. Lumayan dalam nih mas bro. 2 meter mungkin ada lah dalamnya mas bro. Oke mas bro, kita lanjut mas bro. Woi, woi, lele, lele betek. Woi, lele mas bro. Hah, keli mas bro, keli. Hah, aduh, tuh hitam mas bro. Kayak airnya, lumayan mas bro. Lumayan ada strike juga mas bro. Oke mas bro. Tutup mas bro. Tutup jumbo. Oke, mas bro.
balik lagi mas bro. Tembakangnya tak ada yang dapat mas bro, belum ada yang dapat mas bro, cuman dapat lele limbat sama betok satu mas bro. Oke mas bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.